Khai le, TDM Football News pan ci le lo ni. TDM Football News Facebook page le YouTube channel a follow, subscribe piaksakte tungah lungdam mahmah in ang, piaksak nai lote in zong follow, subscribe piaksak lai un cin thum nuam ing ei. Na gol zong nuam lo, aw zong hoihtak suak thei lo ahih manin ah, tua video ah pen Man U te transfer thu tomcik khat ngen ni in ah, Man U in pen Ederson ngah khin hi cih kawmkal panin ah, medical sisitna ah, a deih bang lo ci ziau ni maw, tom gen to ni in ah, a deih uh bang lo ahih manin ah, hih pa pen lei lo ding a cancel kik, tua khit ciangin ah, upmawh lo in ah Chelsea te i Quinn le hi Andrey Santos pen tan 50 tawh Man U te in hong lei ci hi in ah, kum 5 plus kum 1, kum 6 sa cio tawh ci ni in, tua khit ciangin ah tu in hong ngah beh uh pen kong pang a zian ding in ah Leeds United te kong pang Karl Darlow cih pen Leeds United pan Man U ah tung ding hi ci hi in, amah pen free transfer hi in ah, tua ciang a hih pa pen a sam man uh sum bei lo ci ni maw, hi in ah Senne Lammens mun ah a zian ding a Man U te in a sap uh hi ci. Bang hiam cih leh Andre Onana zong Man U te in sam kik nai lo in ah, nungkum a suihna mah Trabzonspor maw, tua teng ah kum 1 paisak kik, tua ciang a a zian ding in ah tua Karl Darlow Man U te in sam ci ni in, tua khit ciang Quinn le khat upmawh vet lo khat hong ngah beh leuleu in ah, tua pen Aston Villa te Quinn le Belgium te Quinn le a captain pa uh ahi Youri Tielemans pen Man U in ah a sa cio phiat teng ci mah hi in, Aston Villa te tawh Youri Tielemans kikal ah a neih uh ahi sa cio phiat teng ci pen pawng tan 35 tua pen Man U te in Aston Villa te pia ahih ciang a Man U le Youri Tielemans te kikal ah thukimna zong ngah uh, tua tawh Youri Tielemans pen Aston Villa pan Man U hong tung ding hi ci, tua Quinn le khat ngah beh uh hi ci maw. Hi in ah hih pa pen mun khat khat te kum 4 contract ci, mun khat khat te kum 5 contract ci in ah, kum 29 khawng pha ta, hi in ah kum 4 le kum 33, kum 5 le kum 34 dong bang Man U ah a sui to ding ahih manin ah, amah pen Quinn le zong a hoih mahmah pawl ci ni maw, Premier League ah zong a suisui khinsa, a tui ciang a nei mahmah ahih ciang a Belgium ah zong captain a sem hi in ah, amah pen a tui ciang zong a hau mahmah khin, tua ahih ciang a Man U Quinn le ah hih pan zong tha tampi tak Man U Quinn le pen hoihsak tuam zo ding hi cih lametna tawh Man U te in Youri Tielemans sam. Tua hi in ah Man U te in tu in ah a deih lai uh pen Quinn le khat deih lai. Tua khit ciang veilam bek ahih kei leh tawngpan taisi ci dan nih le thum Man U te in a deih beh lai hi in ah, Man U te in hong ngah zo ding hiam? Quinn le khat a deih lai uh zong world class a sen a cih kei pong uh hi in ah, hih hang a amau deihte pen tu ciangciang a senpi khat zong om lo. Tua ahih manin ah Man U te in amau deih dan world class a sen Quinn le khawng zong ngah zo ding hiam cih lunglut huai toto lai ding hi cih tawh Man U te in mi lei khit kong pang a zian ding Karl Darlow, tua khit ciang Quinn le ah Andrey Santos, tua ciang Quinn le khat mah Youri Tielemans. Tua teng thum bang ngah khin ta uh hi cih tawh Man U te transfer thu a tomin tua zah gen hi ni, lungdam ei le.